Үтүө күнүнэн оҕолор, бүгүҥҥү дьарыкпыт тулалыыр эйгэҕэ сэтинньи ый Байанай ыйа. Байанай диэн ойуур иччитэ, булт таҥарата. Байанай киһилии майгылаах үөрүнньэҥ, бэрсиҥньэҥ. Кини ойуур кыылларын, көтөрдөрүн харыстыыр. Ойуурга куһаҕан санаалаах кыыллары барытын харыстаабакка өлөрө сылдьар булчут кэллэҕинэ, Кини кыыллары, көтөрдөрү ыраах көтүтэн, күрэтэн кэбиһэр. Онтон сиэри-туому тутуһар, аал уотун оттоон, айах тутан, оннук булчутка Байанай үөрэр уонна бултуттан барсар эбит. Былыр даҕаны, билигин даҕаны эһээлэрбит, аҕаларбыт бултаан-алтаан аһаталлар. Булт арааһа олус элбэх. Бултуу баралларыгар булчуттар уот иччититтэн айах тутан, алгыс этэн көрдөһөллөр. Холобура, Баай Байанай иччитэ дьоммун-сэргэбин аһатыахпын, булкуттан-алкыттан бэрис, алы гын, мичик гын дииллэрэ. Байанай кэлэр бэлиэтэ хобо тыаһа, хобо чуораан тыаһаата да, сандалы остуолларыгар бултан бэлэмнэммит амтаннаах мааны остуолларыгар ас уураллара. Билигин бултааһын көҥүллэнэр кэмнээх, ол кэмҥэ эрэ бултууллар, онто суох бултаатахтарына буруйга миэрэҕэ тардыллыахтарын сөп. Булчут сир дьиэтигэр үүтээҥҥэ туус, испиискэ, мас бэлэмнээн хаалларыахтаах, бу үгэһи хас биирдии булчут билэр. Билигин эһиэхэ кыыллар суолларын көрдөрүөм, бу бэдэр, кини сиэмэх кыыл, эриэн дьүһүннээх, кулгааҕар киистэлээх, булчуттартан куттанар, биллибэккэ куотар. Сиэгэн, кини күндү түүлээх, ордук куобахтаан аһыырын сөбүлүүр. Киис, кини күндү түүлээх, араас балык аһылыктаах айылҕа оҕото, кини түүтүттэн араас сон бэргэһэ оҥороллор. Андаатар бөҕө-таҕа тириилээх, балыгынан, уу отунан аһылыктаах. Тайах Саха сирин ойуурун бөдөҥ кыыла, харса модьу муостардаах, этэ киниэнэ идэһэ, тириитэ бөҕө этэрбэс, муоһа, киэргэл бастыҥа. Эһэ тыаҕа олорор, кинини харыстаан тыатааҕы эбэтэр кырдьаҕас диэн ааттыыбыт. Оҕолор, мин эһиэхэ ойуур кыыллар тустарынан таабырына таайтарыам. Аһыырынан санаабатах Аллай айах ороспуойун эрэммэт улуу түөкүн баар үһү. Бөрө сайын күүлэйдиир, кыһын утуйан тахсар баар үһү. Эһэ Албын оҕонньор арбаҕаһа аатырбыт үһү. Саһыл Бүтүн тыаны баһыгар иилинэ сылдьар баар үһү. Тайах Ураа лаҥкыр муостаахпын, хоту дойду мааны кыыла буолабын диир баар үһү. Таба Тиит тирэхтээх, тиҥсирик сүүрүк баар үһү. Тииҥ От-мас аһылыктаах ойуоккалаан оҕонньор баар үһү. Куобах Оҕолор бүгүн биһиги сэтинньи ый Байанай ыйын туһунан биллибит. Тыаҕа сорудах төрөппүттэргитин кытта тыаҕа ханнык кыыллар, көтөрдөр баалларын кэпсэтээрин, көрсүөххэ диэри.